Ndake ndavuka nethongo esithi uyise omkhulu inanyana thatha nansi incindi yosiba uza kuphila. Ndisithi bawo le ncindi yosiba yoba luncedo phina. Bendixhokonya bendichaphaza bebiza ngawo onke amagama. Wasuka wathi uyise omkhulu ndiyakuva nyana, kodwa oku isesisiqalo sigqiba lukhulu ngawe. Siseza kuthwalisa isidanga sobunzima bonakala ukhokhela izizwe ngezizwe kwelinye ilixa. Le nto ungangayiboni kodwa le nto uyayiphila. Ndisithi bawo kunzima, esithi siyayiqonda loo nto senza ngabo. Thina siyaqoqa sivuna mbewu ethile kumhlaba othile khona ukuze kusochuma isiqhamo esithile. Mina ethize ethile siza kuditha ngombono. Uyawubuya uqonda okokuba thina sikuthwalise into enkulu ngobunzulu bayo gaquthi besitshilo. Kwamandulo thina besisityebi zendalo, besizinkabi apha ebezinobulumko, amadoda apha abenobukhalipha. Kungako sathi sawuvezela umbono sisithi nansi into ngende ndodo zakuphi igama khokhela nasi izilo zamakhaya ngamakhaya kumsobo. Ndisithi ndiyakuva mna bawo wenza njalo ukunyukela uyisomkhulu. Esithi yiloo nto kuqukumbele kanye negama elithi Mbongi zimanyene. Akaqali sakuvezela lo mbono ndasuke ndathi maze nethole bawomkhulu.